1, 2, 3, begin. Wait. Sige na, game na. Wait. Ano, sunod na ka? Sunod! Ang vlog. Sige, yun na. Okay, malupit si Tijini. Paikutan mo, Tristan. Tristan, takbo sa likod, Tristan. Tristan, takbuhin mo kagad. Tristan, bilisan mo, hindi nakatingin sa'yo. Bilisan mo, Tristan. Tristan. Ay, nako. Bantay, oh, nandito sa likod mo. Bantay. Huwag itatapon. Lusopin mo, Tristan. Diretso, Tristan. Diretsuhin nyo. Ay, nako. Sige. Bantay. Enjoy laban.